Khai le, ngaitu zosia na vek un, hun damtu Jesu Khrist minin cibai ka hong bawl masa hi. Khuavel ah natna hi lengte zia in le weather kiheng dungzui in taksa hi sel lohna tuamtuam hong piang theite zia in tu kal sung hi kikhopna kinei thei lo phot ahi a, tua zia in online tungtawnin Pathian thu le la tawmcik khat i kikum khawm ding a. Tulai i hinkhua i et tak ciangin bang na buaipih deuh ei cih hi tuni hi i kidong ut a, ka buaipih hi, hih ahi na cih ding bang hi ta leh bang na ci ding? A zia ahih leh mi tamtakte hi a hinkhua uh, ahi lo leh eimah nangawn zong i hinkhua hoih ta i ki-et tak ciangin buaipih neih loh hoih mah om si a, buaipih i neih veh va. Hu zia in bang ahi a i buaipih uh, bangci danin i buaipih ei cih hi sil poimawh hi a, i buaipih pen bang, bangci dan a kibuaipih ahi ei cih hi sil poimawh hi a. Khenkhatte in bang phone bang 20,000, 30,000 ahi a, ahi lo leh car neite in bang lakh 6, lakh 7 ahi lo leh lakh 10 tanin bang car bang hong lei, ahi lo leh phone bang hong lei in, ahi vang ahi a ka deih pen kilei zo lo ci-in khenkhat bang lungkim khol lohna lai cih tawh bangin hih i hinkhua uh a um a. A lehlam khat a ngaihtuah hen lam hi leh khenkhat bang ne ding mu zo loin, tuni ta bang ne dih dei, ahi lo leh zing ciang bang ne dei ci a hi buai mahmah a um a. A ne ding mawngmawng zong mu zo loin hinkhua zang bang a um a. Dustbin bang va en in, huci mi a deih lo, a hing a paih, ahi ahi lo, a hoih lo a paihte bang ka sih loh nadingin hi ni mai leh cih tawh bang a ngaihdan bang nei. Hih tawh bang a hinkhua zang bang um ahi cih hi tuni in ngaihtuah hen lam leh i buainate hi buaina kham ahi ei, ahi lo leh dih lo ta buai kha bang hi ei cih bang hi kingaihtuah thak leh cih buai ka sa mahmah. Hu ciangin Western lam bang ngiat ahi leh tu laitak hi US a President election ci lian mah tuamtuam bang a buaipih ahi a, ei gamlak ah zong hu tawh bang hi i buaipih na sa mahmah a. Ahin buaipih cu sil zosia hi i dam sungah i buaipih ding mah ahi hi. Hih a i buaipih zosia bang i ci buaipih ei? Pathian deihdan bang hi ei ci hi lo zen a, thil khat i deih mahmah, sum muh nading ahi a, ahi lo leh position sang deuh tu nading ahi a, ahi lo leh i deih zawk sil khat i muh theih nading a Pathian deihdan bang hi ei ci um nawn lo tawh a, i sil tuk pen i muh theih nading ahi phot leh anyways, ahi lo leh any means possible ahi ci thei tawh khat a ngaihtuah mai a, i sil tuk pen i muh theih nading a bangbang lampi zawh ding hi zong leh khaw lo ci na bang hi ei la ahi lo leh mihingte la hi a um tangpi a, hih haw hi tuni in i buaina ah hih tawh bang si lo kha i leh a thah in kingaihtuah thak leh bang hi pulhuai ka sa mahmah. Khenkhatte in bang hih tawh bang sum tampite ahi lo leh silpai zia tampite la a patin kei a ding bangza maw khat bang ci a khenkhia thei dei ci bang, bang ka ci ne uh dei, koiman a hong het lo ding, koiman a het lo ding ahi bang a ken ne uh ding, ahi lo leh ka deihdan a sum le pai luai khen koiman la hong het lo ding, bang ka ci bawl dei ci a hi buai mahmah pawl zong ki um ding ka hi. Ahi lo leh i taksa deih zawk zu ahi ai, ahi lo leh khamtheih ahi ai, sil khat i va bawl a, hu tawh bang i bawl theih nading a lampi tuamtuam i tot in zong khaw lo cih bang ngaihdan nei pawl zong um dingin a gintak huai a. Ahi vangin hih tawh bang ti a i hong tak ciangin Pathian a lungkim diai, Pathian deih zawng ahi na diai, ahi lo leh ka step la dan Pathian a lungkim na diai cih bang hi ngaihtuah pha lo a buaipih neih hi mi tamtak ki um ta hi. Hu tawh bangte lah tuni i tel kha ei cih bang hi kingaihtuah leh buai ka sa a, zia ahih leh hih mi leitung cu buaina gam ahi a, hih buaina gamah a buai ding mah i hi. Ahi vangin bang i ci buai ei ci ahi tuni a hi i kidot. Hu zia in tuni i buainate cu a thah in ngaihtuah thak leh buai ka sa a. Inn sungah Khenkhatte taksa hat lo zia in taksa natna tawh a buai uh a, a nu dam lo, a pa dam lo, a hiai a sanggam dam lo, amah dam lo cihte i buaina uh a om a. Buaina ci tuamtuam a om a, hute cawh hi lo in khenkhatte bang nu le pa in hong paisan, a hiai lo le sanggamte in hong paisan, tate in hong paisan ci-in hi i buaina uh hi tampi a om a. Hih buainate lakah tuni in hi Pathian i Lalpa Jesu Khrist in buaipih ding tampite lakah buaipih tham amah cawh ahi ci tuni in ngaihtuah thak le uthuai ka sa. Mihing i hih zia a i zaw lam a i soite le tampi i soi kha lo zong hi buaipih taluat ding ahi. Ahi vang a i Lalpa Jesu Khrist hi hih tengteng lah a buaipih tham pen ahi i cih nopna cu bang ahi a i cih leh, sil i buaipih zosiah cu i taksa ahi a hi lo le leitung a i hin sung a i mamawh ahi zia i buaipih a, ahi i buaipih dan bang i ci buaipih ei, Pathian deih zong ahi na i ci a hi i kingaihtuahna pen Pathian deih zong ahi le ahi lo, Pathian lunglam ahi ei cihte hi Pathian i Lalpa Jesu Khrist buaipih tham ahi ka cihna hi uh ahi. Huzia in tuni in a thah in ngaihtuah thah in bang ahi a i buaipih, bangci dan in i buaipih ei, Pathian a kipan hi ei cih hi tuni in a thah in kingaihtuah vengveng le uthuai ka sa a. A ban i sut zom masangin hamtena ka hun masa. Itna zangaihna kim Lalpa ka Pathian, tuni tanin na hoihnate na hong musak a, na lungsiatnate tawh na hong kem a, tuni tanin ma na hong pia a, buaina haksatna tampi om ziang zong le na hehpihna zalin mailam nawt theihna lai-ah hinkhua na hong zatsakna laite zia in kipahthu a masa in na kawmah hong gen masa hi. Thupina nangin tang inla, hih mi thu le la gen sungah hong ompih a, nangmah deih zawnga thu le late genkhia thei le a ngaikhiate a dinga zong phattuam lai theih nadingin nangin tuni thugenna zosia tungtawnah nangman hong gen a, nangman gualzawhsak dingin na panpihna hong cial ahi. Hu le thu kal sungah sawma khatte, thawlawm tuamtuamte, na min a hong tawikhawm zosiahte zong nangin amaute cu a lehza phungvuah zaw a, nangmah deih zawnga nasa tah a na a tawh theih nadingun a poimawh taksa lam hatna hi, hagau lam hatna hi, ahi loh leh sum le paite a lawhcinna hi a tuamtuamte a nangin a poimawh bangva gualzaw zaw dingin na panpihna ka hong nitsak hi. Tua le pau a hong tawikhawm zosia uh cu na min thupi nadingah nangman sangsak dingin Hundamtu Jesu Khrist min in na kawm ka hong ngat hi. Amen. A le hi zaw lam a i gen mah bangin buaipih ding mihing in tamtak i nei a, hih tampite i buaipih tak ciangun bang i ci buaipih ei? Eimah deih zawngzawng a, ahi lo le eimah deih dandan a step la a, i deih dan pen a tawptan va muh sawm i hiai, ahi lo le Pathian deih dan a kalsuan a i buaipih pen va buaipih i hiai ci hi tuni hi. A thah in kingaihtuah thak le uthuai ka sa. A zia ahih leh buaipih neih loh koimah om si a. Ahi in i hinkhua ah i buaipih zosia cu i Lalpa tup le ngim nei a, hih tawh bang buaina a hong phalsa hi ci hi tuni in a thah in ngaihtuah le uthuai ka sa. Hih ah Zechariah bung 13 cang 9-na ka hong sim masa ding e. Keiman seh thum suah seh khatte mei ah ka pailut ding a, dangkasi suhsiang bangin ka susiang ding a, hu le sana etcian bangin ka encian ding hi. Ka min in ang hak ding uh a, amau ka dawng ding hi. Ken ka mite ahi uh ka ci ding a, amaute in Lalpa ka Pathian uh ahi, a hong ci ciat ding uh hi, a ci a. Hih a Zechariah in a thusoi cu bang a soina hi cih ciangin, Israel mite cu gawdah a hong up tak ciangun hun tawpna lamah gimthuana ah Israel mite cu seh thum suah seh nih cu mei ah ka pailut ding a, seh khat cu nasa takin ka hit siang ding a, hih ah i Lalpan bang a gen nopna hi a i cih tak ciangin, gingtute cu etcian ahi ding uh a, gingtu taktak ahih leh a taktak lo hi i Lalpan a hong khen mahmah ding ahi ci hi. Tunin a khatna hi le uthuai ka sa a, Gingtu a taktak le a taktak lo a hong khen bangah, gingtute cu bang dinga hih tawh banga i hin sungah hahsatna, gentheinate a hong tuahsak hiam i cih tak ciangin, ama i itna le ama hehpihna a i dinnate sukip ding le ama tawh i kizopna encian a, ama tawh i kizopna pen sudet dinga i Lalpa a hong deihzia a, hih tawh banga hahsatna a hong pia hi a. Hih ah Jakob bung 1na cang 2 a pat cang 4 pan sim le a ciang suk na lai ding ahi. Ka unaute aw, ze-etna ci tuamtuam na tuah ciangun lungnopna ngenin ngaihsut un. Na ginna uh ze-etna in kuhkalna a siam hi ci he un. Himahleh bangmah tasam lo a na picin vak, na bukim theih nadingun thuahhatna in sem bukim hen. Hih ah Jakob bung 1 cang 2, cang 3, cang 4, hih tengin bangci na soi cih leh, unaute aw, note in na siltuahte uh ze-etnate cu bang dinga na tuah uh hi a cih leh, hih tawh bang ze-etna na tuah ciangun no a dinga sil hoih a hong piang nadinga tua na hi uh cih he unla, huzia in lungnopna ngenin ngaihtuah un. Ahi lo leh lungnopna ngenin geel un a ci. Bangzia a i siltuah hahsatna ahi lo leh ze-etnate lungnopna ngena ngaihtuah hi a diai? Hih cu sildang zia ahi sia a, gingtute tungah hahsatna hong tung tak ciangin i Lalpan hekhol lo ahi lo leh a na he lopi a hong nawtun a um sia a, a hetsasa le amah phalna banga hong tung ahi zia in, gingtute in i siltuah zosia uh hahsatna hi ta in, nopna hi ta in, sil bangkim hi ta leh, hih zosia cu ei a dinga a hoih ding lam ngaihtuahna tawh i tuah hong kiphalsak ahi ci hi. He pumpum in lungnopna ngenin ngaihsun ci hi. Jakob in a na gen. Cang 3na bangci na soi cih tak ciangin, na ginna uh ze-etna in kuhkalna a siam hi ci hi. Na ginnate uh, na ginna zal un Pathian in na tung uh a hong tunsakte cu taisan mai loin na tudet va, hih tawh banga ginna zal a hahsatna na thuat ciangun no ah kuhkalna om a, Pathian deihzawng bawl nopna om a, na bawl ciangun zong a mina bawl maimai hi loin thanopna tawh bawl nopna a om ta a, hih tawh banga kuhkalna hong pian theih nadinga i Lalpan ze-etnate i tungah a hong tun cu a phal ahi ci he unla, huzia in lungnopna ngenin ngaihsun un. Hih a cang 4na hih ci na soisuk hi la, himahleh bangmah tasam lo a na picin va, na bukim theih nadingun thuahhatna in sem bukim hen. Hih ah Pathian deihzawng a na kalsuanna uh, na ginna uh, na tudetna uh, hahsat i Lalpan a hong phalsakte na tuah va, lungkia lo a Pathian a dinga pan na la va, na dingdetnate uh na hong zawh theih nading uh, ahi lo leh nopta a na hong zawh va, hute hi na hong galkai theih nadingun hih tawh banga gimthuaknate kuhkalna tawh hong sem un ci. Hih ah i Lalpa na deih cu bang ahi ei cih tak ciangin, amah deihzawng a hahsatnate thuahzawhna neih theih dingin i Lalpa na hong deih a, huciangin hih tawh bang i siltuahte a panin kuhkalna eima a hong piang ding a deih a, eima in i Lalpa deihzawng hih tawh bang maw ci a, amah lamah i kal i khanlet semsem nading a hong deih a, huzia in hih tawh bangte a hong pian theih nadingin thuahhatna nei lo. Ei gingtute in i hinkhua ah hahsatna ahi lo leh buaina tuamtuam hi i tuak a, hihte zosia hi i zaw lo mai na soi tak mah bangin i Lalpan a het lo a tung a om sia, a hetsa bek ahi a, hu banah i tuah dingte uh zong kizozo ding ahi cih a het zia in a hong phalsa ahi cih tuni a thah in he thah le uh huai ka sa a. Huzia in hih tawh bangte hi ei a ding a gawtna ahi a, ahi lo leh ei tungah Pathian a thangpaih zia a a hong tunsak a na hi zaw lo in, amah deihzawng bang ahi a i cih i het a, amah tawh i kizopna a det semsem nading le Amah cu koi ahi hiam cih hi cianta i het nading a, tua banah mite tungah a poimawh hunhun a panpihna pia thei top ding a, mite a ding a gualzawlna tungtu i hih theih nading a hi i Lalpan eite hi hong susiangtho ahi lo leh eite hi hong sukhauh i ci diai mah, amah deih zawng a haktak a ding ding a a hong siam uh ahi ci hi. Tuni-in a thak in ngaihtuah zong hi. Ze-etna i cihte hi, ahi lo leh ei a ding a test i ci diai mah, etkhiatna kicite hi bang tawh bang ahi ei cih tak ciangin Satan a panin zong a hong pai thei a, Pathian a panin zong a hong pai thei a. Hi zong leh Satan in eite tungah ze-etna a bawl tak ciangin i kiatmang vengveng nading le i manthai theih nading a deih a, hu tawh bang hi a ngaihtuah ahi ci hi. Tuni-in ngaihtuah le khuai ka sa. Hi zong leh i Lalpa Pathian in i tungah etkhiatna i ci diai mah, hahsatna hong tunsak tak ciangin eite siat nading le manthai nading lam ahi zaw si a, amah deih zawng a nasa tak a kalsuan theih semsem nading a hatna i neih theih nading a a hong tunsak ahi zaw hi ci hi. Tuni-in a thak in thak kik ni. Tehkhin thu ah sepai va pangte ahi lo leh football pe dingte cih bang training nasa tak in a la va, hih nasa tak a la tak ciangun a gim va, hahsa sa mahmah uh ahi. Ahi vang a hih cu amaute a siat nading le a manthat nading va kibawl hi zaw lo in, football pete bang ball a hong pe tak ciang va a lawm a gualte uh i ci diai mah, a langte uh a delh pha nading le goal a khum theih nading va, siamna a neih theih nading uh le hatna a neih theih nading va training a na hi zaw. Hih cu a hoih lo lam tupna hi zaw lo, a hoih lam tupna hi zaw. Huci tawh mah bangin i Lalpan zong eite tungah siltum zosia cu i siat nading le i manthat nading lam hi zaw lo in, eite hoih nading le amah deih zawng a nasa tak a sil i bawl theih nading a i Lalpan a hong tuasak hi ci hi. Tuni-in ngaihtuah zaw ni in. Huzia in hiah James in a cih mah bangin hih a na siltuah zosia ze-etna hi-in hahsatna na tuah zosia cu lungnopna ngenin ngaihtuah in a cih mah bangin tuni-in hi i siltuah zosia cu dahna ahi lo le lungkhamna ahi lo le eimah le eimah kingaisia tawh a, hih tawh bang a ka hin ahi lo le hih tawh bangpi ka hinkhua ka tuah kha ci a lungke mei lo a, James a ci diai mah, Jacob in hih a a soi mah bangin i siltuah zosia cu Pathian in a hong hehpih zia in tuni-in lungnopna ngenin ngaihtuah zaw ni ci uh hi. Hih ah hih tawh bang zong sil a na om thei ding a, Satan a pan a hong kuan hi lo, Pathian a pan a hong kuan zong hi lo. Ahi vang a eite in Pathian deih loh zawng a kal i suan uh i ci diai mah, i suan zia uh ahi lo le i ngol zia uh i ci diai mah, Pathian deih loh zawng a hinkhua i zat zia uh eimah tungah hahsatna zong a hong tung thei a, hih cu ze-etna zong ahi si a, hih cu bawl gentheihna zong ahi si a, eimah suan zia le eimah ngol zia i ci diai mah, Pathian deih lo zawng a hinkhua i zat zia hong tung zong a um ve uh ahi. Huzia in i tungah sil hong tung zosia cu Lalpa na hong tuahsak hi i ci, kici thei lo ahi. Ahi lo le i tungah sil hong tung zosia cu Satan in a hong tuahsak hi zong i ci thei si. Ei mahmah kibawl zong um ahi ci hi tuni a thak in ngaihtuah tak. Hahsatna i tuah tak ciangin koimah a nui om si a, koimah a kipai om si a. A zia hi le natna in eimah a hong sukha ciangin zong i kipa si a, i dah mahmah a, i kingaihtuah vungvung ahi. I inn sungah i hiai mah, i lawm i gual lah a hiai mah, ahi lo le i natawhna a hiai mah, eimah mimal in a hiai mah, silbawl ding dan lemgel i nei a, i lemgel zosia cu a hong lawhcing vek si a, lawhcin lohna a hong um tak ciangin zong natna a hong kipan a, i lungtang lam a natna a hiai mah, i ngaihtuahnate ah natna a hiai mah, puak hi a hiai mah cihte in a hong om a, hih cu ei a dingin silbuai kai mahmah zong a hong hi a. Ahi ahi lo le sil tuamtuam a hahsatna i thuakte bang, ahi lo le i kam na tawhnate ah bang, na kisem, i nasepna lamah taksa dam lo zia, sem zong thei nawn lo. Ahi ahi lo le bawl khetkhat i nei zia a i sepna hong kitawpsak mai. Ahi ahi lo le sil tuamtuam ahi. Hih cin hih natna i ci dei mah, hahsatna hi mihing in kituak kha deuh ahi. Hihte zosia hi i Lalpa'n kekholh loin bangmah hong puangsah sia. Satan a pan a hong kuante zong i Lalpa'n ei a dingah hoih nading ahih leh hong tuasak. I molzia hi ahi lo leh, i luhlulzia hi ahi lo leh, Pathian deih loh zawngah kal i suanzia, i sualzia ah i tungah sil hoih lo hong tung dingte zong i Lalpa'n a hoihna lamah hong dawh ding ahi ci a het ciangciangin i tua zong a hong phalsak zel a, i Lalpa ngeingei in zong hahsatna i tua ding zong a hong pia zel a, ahi hi zosia cu i Lalpa'n hoihna lamah hong umdawh thei ding ahi ci a het ciatte cawh a hong tuasak hi ci tunin a thai ngaihtuah ni in. Huzia in Jakob in a soi mah bangin i siltuah zosia hahsatna hi, nopna hi ta leh lungnopna in ngaihtuah thei in a ci. Huzia in hih tawh bangah hahsatna i tuahte cu bangzia kituah ta dia i cih tak ciangin i Lalpa i ginnate a bukim theih nadingin, ahi lo leh i ginnate a det theih nadingin, a dam theih nadingin, ahi lo leh i Lalpa i itnate a let theih nadingin, ahi lo leh i Lalpa i hetcian theih nadingin hihte i tua hi ci hi tunin a thai ngaihtuah thak. Ahi lo leh i Lalpa i gintakna lamah i buaisia zel a, khat veivei ciang i taisia zel a, ahi lo leh i kihet mawhbawl zel a, Pathian a dingah hih haw zosia cu huathuai mahmah hi. Huzia in Pathian huat silte eimah a pat a a pawtkhiat theih nading le lakhiat koihkhiat ahi theih nading a sil kituah hi ci hi tunin hethah zong ngaihdan ahi ahi lo leh i hetcian lo silte i hetcian theih nading a kituah hi zong i ci thei. Huzia in sil i muh dan, i het dan, i hetcian lo mahmah, i muh cet lo mahmahte hetcian le mucian a i um theih nading a i Lalpa hih tawh bangte a hong tuahsak hi ci hi tunin ngaihtuah thak ni. Ahi lo leh ho ca khat a gen in cu i Lalpa'n eite cu amah deih dan a siangtho ta i um theih nading a a hong tuahsak hi ci leh a ciang mai hi. Huzia in tuni in i Lalpa i siltuah zosia cu bang ding a hong tuahsak hi a i cih tak ciangin sildang ding a hong tuahsak hi si a, amah deih dan a eite hi i hong um a, amah lunggel bang a lunggel neih thei a, amah deih zawngte bang hi a ci hetcian a, amah deih dan a kalsuan thei a, amah tawh kitonzing thei a, i Lalpa deih dandan a hinkhua zat theihna, siangtho ta hinkhua zat theihna i neih theih nading a i Lalpa a hong tuahsak zaw hi ci hi tunin ngaihtuah thak ni in. Hi a Job tungtang a patin neuca khat soikhawm na lai ni, i hetcian theih nadingin. Job cu bang tawh bang mi hi a i cih tak ciangin Pathian hi a thu in a na za a, a gin a hi. Pathian thu nidang lai-a bangci danin i gen sawnsawn ahi a i cih tak ciangin tu-a Pathian thu i soi bangah kisoi zuahzuah lo ahi. Ahi, nidang lai pet a Adam le Evi hun lai-a pat a Pathian thu le late cu a hep a, a tate in a hilh sawn a, a tate in a tate in a hilh sawn a. Hih ci-in hih a liante in a neu lamte, khangthahte in a hilh sawnsawn a. Hih ci-a hih Pathian thu kipa sawnsawn a na hi ahi. Huzia in hih a Job kici pa in zong Pathian thu cu a na za a, a gingta a, a ginna a ding det ahi ci i mu a. Amah pa cu mi hausa mahmah ahi. Gansa tampi nei. Nidang lai-a hih gansa haute hi mi hausa kici mai ahi. Tulai in sum haute hi mi hausa i ci a. Khenkhatte in cituang deuh in a soi a, power nei i ci diai mah, silbawl theihna hau nei mite cu mi hausa i ci kila. Huzia in i et dan tuamtuam ahi a, hi zong le hi a Job tungtang a cu gansa tampi a nei a. Huzia in amah cu mi hausa hi ci hi i he thei. Ta sagih a nei a, pasal, numei thum a nei a, ta 10 a nei a. Amah pa in gansa zong tampi a nei a, suak zong tampi a nei a. Na zong nasa tak in a tong a, hu banah gansate zong nasa tak in a enkol a, hucin hi Pathian lau tak in hinkhua zang a. Ahi vangin amah tungah sil tung bang ahi a i cih tak ciangin hih tawh bangin sil a tung ahi. A gansate, a belamte, ahi lo le a sangawngsaute hi ta in. Hihte tungah bang sin a tung ei cih tak ciangin mite in thasa hi ai, gansa in thasa hi ai, ahi lo le mite in gusa hi ai, lasa hi ai ci-in a um a. Amah dingin lungkham huai mahmah i ci diai mah, nasak huai mahmah ding ahi, amah ding mun a kikoih hi lam le. Nasa mahmah ding na gingta hi. Mi khat hi a gansa, mi dang khat in a va zep a hi le a lungthah, a zeppa gansate bang va that tawh nei. Khat kizep in a si cu hi lo, ahi bang a kizep meimei zia a zeppa gansate khat va that tawh ci bang hi i ngaihtuah tak ciangin, hih a Job dinmun a kikoih hen la hi le, a gansa a sing a sing a sang a umte bang hong kithasa ni, hong kigusa ni ci cu lungnat huai mahmah ding. Hu teng cauh ahi si a, a suate zong a kithasa a, hu banah a tate zong a upa penpen pa inn sungah nehkhawmna bawl lai uh, huipi ci diai ahi lo le a inn cin, hu cin hi a si uh. Hu zia in aman cu a gansa tamtak a neite cu a can a, a suate zong a can a, a ta ngawingawite zong a can a, hu banah bangmah nei loin a um banah a tahsa tungah uilut i ci diai mah, natna ci tuamtuam in hi a bawmna lai a. Ama dinmun ah kikoih hen lam hi leh cu kingaisiat huai mahmah hi ding ahi. Ahi lo ahi leh phunphun thei ahi. Lalpa in hih tawh banga hong bawl lawmlawm cu bang ahi a gen lo. Bang hi ahi ciang bawl lawmlawm ahi a cih thei. Huzia in hih tawh banga hasiat theih nading tampi Job in a na tuak a, huteng a hun leh kilawm hi a. Ahi bang a zi in bangci na soi ei ci, a zi in hih ci na soi kik a. Na Pathian hamsia in, na Pathian zia hih tawh bang tung ahi. Huzia in na Pathian hamsia inla, nang zong si tawh in, cih bang hi a zi kam ham a na hi. Ahi bangin Job in bangci na dawng ei cih tak ciangin, Pathian in hih a ka neih ka lam ka tate lasan, ka suate lasan, ka gansate a veh in Lalpa na hong pia hi a. Kei cu bangmah neih lo Lalpa na hong pia hi a, tun Lalpa na la kik a, huzia in a hong pia la kik cu ken cu ka gen ding om lo ahi. Amah thuthu ahi a. Nang zong na hamdan ka ngaingai leh numei ngolte thugen, ahi lo leh numei ngol thusoi na bang ci hi a dawng hi. Hih tawh banga haksatna Job tungah a tun vangin Job in ka Lalpa cu ka Lalpa hi a, lei le van siam ahi a, kei hong siam ahi a, ka neih zosia amah na hong pia ahi a, a la uh dai le amah thu ahi a, ka Lalpa cu ka Lal hi tho, Pathian cu Pathian hi tho ahi ci hi. Lalpa a dingin a ding det a. Bang tawh bangin sin a tung ei cih tak ciangin Job in Pathian a muanna a taisan si a, kuhkal ta in Pathian a dingin a ding det a. Hih tawh banga thuahzawhna Job in a neih zia in Lalpa a sil neihsa a lak tengteng a leh ni a sang ahi ci hi tuni ngaihtuah thak le huai ka sa. Hih cu Job mi hoih zia ahi si a, Job silbawl theih zia zong ahi si a, Job in Pathian nasa ta a a het zia zong ahi si a, a het sunsun a tu det a, ginum ta in, kuhkal ta in, thuahzo ta in Lalpa a dingin a ding det a, huzia in Lalpa a kipah a, Lalpa kipahna cu a neih zosia kilamang tengteng a leh ni in a mu kik ahi ci tuni a thei ngaihtuah thak ni. Huco zong ahi si a, a tate 10 mang zong le 10 a mu kik tho. Hih ah Job in hih tawh banga i Lalpa a ding a ginum ta a, i Lalpa a ding a ding den, amah a ding a kuhkal ta a um den, amah a ding a thuahzo ta a, Pathian a ding a hih ciang a um den zia in amah a ding cawh a gualzawlna Hi zaw loin a lawm a gualte a dinga zong gualzawhna ahi pha dungzui in tunin ei gingtute in zong i Lalpa a dinga i ginnate taisan lo a, amah a dinga i pandet a, kukalnate hi ta in, thuahzawhnate tawh i Lalpa a dinga i hinkhua detta a i phudet ngeingei in cu ei a ding zo a hamphatna gualzawhna hi loin mite a dinga zong gualzawhna tuntu kihi thei ding ahi ci hi. Hih a Job tungtawn a panin zong i zil tawh thei. Huzia in tunin Job in a sim tuate a panin a thah in ngaihtuah thah ni. Eite zong hih tawh banga pan nasa ta a, tuni a i la uh cu Job mah banga midangte tungah gualzawhna tuntu, damna tuntu kihi thei ding ahi ci hi. Tuni in tomca khat in hih hi zil thak kik le uh huai ka sa hi. Job in thuahzawhna nasa ta a i Lalpa a dinga a neih zia in i Lalpa a gintakna, a ginna cu a kal hiaihiai a. Huma bangah i Lalpa hoihna cu nasa ta in a hecian semsem a, Setan tung nasa ta zong Lalpa cu Pathian taktak ahi ci hi. Tecitu i ci dei mah hehpihtu in a na tam tawh ahi. Hih cu bang dang zia ahi sia a, Pathian a dinga a ginna tudet a pan a la zia ahi ci hi. Tunin a thah in ngaihtuah thak kik ni. Hih a Job bung 42 cang 5na in bangci na sawi ei cih leh, ka bil ngel in na thugen ka za ta a, tun vang ka mit mahmah in ka hung mu ta hi ci. Hih a Job in i Lalpa a gintakna pen a taisan het sia a tudet a, kuhkal ta in i Lalpa ding a pang a, thuahzo ta in a pang a, huzia ta in i Lalpa cu a mucian mahmah ta a, nidang in na thu kisoite ka na za a, ka gingta a, hucin ka hung tudet a, hi zong le tun vang nangmah ka Pathian na hi ci ka hung taisan loh zia in ka mit ngelngel in ka mu a, ka bil ngelngel in na thusoi ka za ta hi a ci tawh. Pathian deih zawng a kalsuan a, lungkia loh kei a hahsatna nasa ta i tuate zong lungkia loh kei a i Lalpa dinga i dindetna cu i Lalpa tawh kinaih semsemna hi ci hi. Tunin a thah in ngaihtuah thak kik ni. Huco zong hi loin Setan tung lasak a zong Job in Pathian, Pathian taktak hi ci a hi hehpihtu a a na pan thei mah bangin tunin eite zong i Lalpa a dinga nasa ta a i pandet in cu midangte tungah zong i Lalpa Pathian koi hiai ci hi genciantu le hilhciantu a kipang thei ding ahi ci hi. Tunin a thah in ngaihtuah pumin i Lalpa ah i ginnate a thah in nga thah ni in. Hih mi hi taisan lo a, tudet in, hahsatna nasa ta i tua in zong kingaisia mei lo a, ahi lo leh Pathian in bang ding ahi tu tawh banga hung tungsak ding ahi cih lamah ngaihtuahna nei zaw lo a, i Lalpa muang veve in, i Lalpa in hih tawh bangte zosia cu a hetciansa a hong tuahsa ahi a, aman ka zawh lo ding a het in cu a hong panpih ding hi ci hi. Ama i ginnate tunin a thah in nga thah. Hih mi hi i Lalpa tawh kinaih semsemna ahi a, i Lalpa tawh i kizopna a det semsemna ahi a, i Lalpa Pathian koi hiai ci hetcian semsemna ahi a, i Lalpa a hung it semsemna a hung hi ding ahi. Hucin hi i Lalpa tawh i kizopna hi tunin sufel deuhdeuh zong i ci hi, khat le khat kawmah i kicial uh ahi. Hih a tekhin thu Job tungtawnah i soi mah bangin Abraham tungtawnah en kik hen lang hi lei zong, Abraham hi kum 100 nai ahi ta a, kum 100 a hung hi in ta hong nei a, a ta neih sunsun cu i Lalpa na hong pia ding ahi a ci ta a, aman zong Moriah tangah a tapa pia dingin hahsa sa pungpung in a pai a, hi zong le Lalpa Pathian cu a gingta a, aman ka neih loh lai zong hong pia hi leh, a ut le leivui la a pala zong ka ta ding zong siam lawh thei le hi ci hi a gingta top a, a ginna zalin amah cu Pathian mai-ah bangmah phunsia loin, a hiai hi lo le demand bangmah nei loin Lalpa cih dandan a bawl dingin a tapa cu Lalpa kawmah pia dingin a hong kisa a. Hih tawh bangah a lungtang a pat a Pathian deihdan a kalsuan dingah a hong kisahna cu Lalpa hong mu takin a tapa cu a hingkhawi a, a thaksak si a, a sisak si a, a hingkhawi a, a tapa tungtawn in amah pa cu nam zosia pa in a siam ta hi ci i mu. Huzia in Abraham cu i Lalpa Pathian tungah a ginna a nga, a ginna pen hahsa ziang zong le, ahi lo le amah tungah siltungte hahsa ziang zong le, i Lalpa a dingin hahsatna tengteng zong phu dingin, amah pa in ginnate ahi lo le, a ginnate hi tu dida a upzia in hi a gualzawlnate cu bang tawh bang ahi. Tuni in a tapa a si dinga um cu a sisi a, hi zong le a tapa tungtawn a aman ta tampi nei in, a tate cu leivui i ci diai mah, ahi lo le tui panga sehnelte banga tam, ahi lo le vantung lama asi banga tam tawh in ta i Lalpa in a pia hi. Leitung i hin sungin koima hih nuam deuh ahi. Natna mawngmawng zong he pha lo. Hahsatna kici mawngmawng zong tuak kha lo. Ahi lo le hih ciang Pathian tawh banga nuam deuh ahi hi koima um dingin ka gingta khol si a. Mihausate zong a lung uh a gim a, mizawngte zong a lunggimna uh a um veve a. I lunggimnate, i hahsat thuahnate kibang lo mai thei. Ahi vangah mihing khat in cu i tuate sa in ka gingta a, ka mu. Huzia in hahsatna i tuah tak ciangin tuni in bangci i dil ei, bangci hun teng i sawl sawm ei ci hi tuni in a thei ngaihtuah tak hi. Khenkhatte in hahsatna a tuah va, school a kai va, a fail va, huzia in kingaisia mahmah in a kikhai lom va. Ahi lo le khenkhatte nungak ngai, ahi lo le tangval ngai in a hong kikhen tak ciangin pua zo lo in a hong kikhai lom va. Ahi lo le bangtan a maw khat a siat lo va. Ahi lo le zi le pasal a kineite ahi lo le tate bang, ahi lo le mizawng mahmah kisate bang, sil tuamtuam ah hoih lo in a thei ngaihtuah hen lang hi leh, i hahsatnate uh cu eimah khomkhom in tuah kha mah hi a, a hahsa mahmah hi ci hi a ciang mahmah. Hi zong le i silpuah dante uh cu Pathian deih zawngin kal ka suan ding a, Pathian deih danin ka paipih ding a, hahsa ziang zong le Pathian minin ka ding det ding hi ci a, Pathian thu le la tawh i solve lo tak ciangin hi a result hi a lauhuai i ci diai mah, a multimhuai mahmah hi ci hi i mu a, mi tamtak zong hi tawh banga a na buai hi i mu tho ahi. Tuni in a thah in ngaihtuah thak kik ni. Bangzia a hahsa i thuate, genthei i thuate cu eimah hatna tawh zo dinga kisa i hiai? Eimah in na bawl theihna i nei sin mal. Tuni in i na gen mah bangin Job in zong hi tawh banga hahsatna a thuah pen hi maimai ahi sia. A nei a lam zosia bei, a innsung mite bei, a suate bei, ama lasan zong natna tawh kidimin um muang thei lo in a um a. Ahi vangin Lalpa deih dana kalsuan thotho in a ginna cu a taisan sia. Pathian cu Pathian ahi a ci thotho a, hucin hi Pathian hi hamsiat lo in, amah zong kihamsiat tuan lo in, hucin hi Pathian deihdan bang ahi a ci hi tudet in a um zaw a. Huzia in Pathian tawh hi tawh bang hahsatnate a do zia in, a kuhkal zia in, a thuah zo zia in, Pathian min a hi tawh bangte a bawl zia in, amah pa cu a natna pakin damna a mu a, a innsung mite a mansah zosia, a nei a lam zosia lehning a mu a, a innsung mite zong a mu kik a. Hucauh zong hi loin a lawmthumte adingin ngaidam ngetsahna i ci dei mah, thungetsaktu in a pankikna lai a. Huzia in hi tawh banga Pathian deih zawnga kalsuan a, Pathian muangtah a, hahsa zong le si le si ci a, Pathian adinga gindetna cu eite adingin damna cauh hi loin gualzawlna, hu banah midangte tungah zong gualzawlna tunsaktu in zong pang thei lai. Huzia in tuni i hahsat thuah zosia hi a thei ngaihtuah thak kik ni. Khenkhatte hi nei le lamah buai in, sum le pai ah buai in, position ah buai in, ahi ai ahi lo le innsung ah natnate hong tung in, ahi lo le sinate in hong khen in, natna tuamtuam in a hong tuam ahi ci hi tuni i he a. Hi zong le hihte zosia cu Lalpa'n he khol lohpi a hong maw tun phut ci hi um ngai lo ahi ci hi tuni in a thei ngaihtuah ni in. Satan a pat in hi tawh banga hemna tuamtuam a hong tun ta in zong, i Lalpa Pathian a pat a hong tun ta in zong, eite in Pathian thu i zui loh zia in a gah eimah in i tuah ta in zong, i Lalpa Pathian in i tuah zo lo ding sil a hong pia si a. I tuah zo ding cak a hong pia a, hi zosia zong aman heciansa le phalta in a hong tuahsak a. Bang zia hi ei cih leh kigawtna hi lo. Ahi lo leh khat le khat tungah thangpaihna suhlatna ahi sia. Ahi i Lalpan amah deih zawng a kal i suan zawh semsem nading le amah tawh i kizopna a det semsem nading le amah koi ahi ei cih i muh cet semsem a, hih mi leitungah i hinkhua uh a siangtho semsem nading a i Lalpan hi zosia hi phalta a hong tuahsak hi cih i tuni ngaihtuah zaw ni in. Hahsatna i tuah zosia cu eima hatna tawh zo dingin tuni kisa zaw lo. Bangkim bawl thei i Pathian tawh tua zaw dingin, zop banga pang dingin tuni hi kisa zaw. Hucia hinkhua i hong zat tak ciangin i Lalpa a kipa dinga, Lalpa kipana cu eite a dia gualzawhna hi a, eite in i fight ahi ai mah i do a ngai nawn sih dinga, i Lalpa na hong dopih ta dinga, hu cu ei a dinga gualzawhna hi ci hi. Tunin a thah in ngaihtuah thak kik ning. Sil bangkimah hahsatna tua ding cu ei gingtute hi a, i tua ngeingei ding uh ahi zong i ci ngam ahi. Ahi vangin tunin i Lalpa muanlatna tawh, i Lalpa mina do a, i Lalpa a dingdet a, hucia i hahsatnate hi do dingin tunin kisimsak ta ni. Hih cu gualzawhna hi a, ei a ding a malsawmna hi a, ei tungtawn a midangte in zong malsawmna a muhna hong hi ding ahi ci hi i hetzia. Taisia lo in i Lalpa dingdet ni. Ngaitu zosia Lalpa in hetsiamna hong pia ciat ta hen. Kan zo ni ngei, ni ngei.